Hello, my people, una good morning. One of our sister call me, e bring some issue. Make I help am talk am come out. E need una advice, e need una opinion. E no know wetin she wan do. Abeg, my sister, my brother, if una see this video, make una no pass am. We need help. So this our sister, she dey live for Milano. Na 6 months na e just complete now wey e take know the man wey e dey friend, wey e get belle for right now. So e say she dey live for Milano, she get better job. When they say person get better job, say once when e come Europe, e just dey lucky, get that luck to take get this job. So e say this job, e dey receive one seven. E say this job na e give am house wey she dey live. Na house rent she no dey pay. Na only light bill and water bill na im dey pay. E say na the job na im give am. That means both accommodation, everything free. E say e get driving license. E say e get life contract. E say e dey receive well. Do you understand? Can you imagine? No dey pay house rent. That means at least one seven, no be small money. You understand? Say sometimes some money go still join am. At least sometimes e go even reach one eight. He's living fine and he's living big. You understand? He say the car wey she dey ride na new car. He no buy fellow use, new car. He get everything wey human being dey get. He dey happy. He say so na only pikin and husband na he no get. She's 33 years old, no be small pikin. He say so this guy in German, the guy dey live for Roma. The guy still dey work better job. The guy dey receive one five. He say so this guy, he get self-contained wey he still dey live as him own. So the guy still dey okay. Say but the guy no get car. Do you understand? So he say the guy still dey okay. Now, he don get belle. Na 6 months na he dey wey he know this guy. He say now, her belle dey 4 months right now. He say problem dey. He say he no just understand am because the problem just come once. He say now, since get belle now. The guy come, he come tell am when him belle just dey 2 months, when he newly get the belle. He come tell the guy say, since he get belle, this and this, they come dey happy, they come celebrate am. Say the guy is a nice guy. He say then now, the guy, he come tell the guy say, how we wan do am? The guy come say make she keep the belle. Say na so she come take keep the belle. Say she still dey work with the belle. He say now the guy come tell am, he come tell am say na first daughter for him mama hand. So you need to go pay bride price, make una marry, make we dey marry. Now the guy come say, okay, no problem now. He say, now the guy come say, they go work towards that one. He say, so the guy come call his family, oh, him with the family come still talk. So later now, the man come dey tell am say, if the man just call am, come tell am say, if he pay bride price now, make the girl come dey live with am. Because he no fit marry, pay bride price, his wife go dey Kafashan, he go dey Kafashan. Then the girl come tell am say, ah, he no quick reason this matter, oh. And now the belle dey go 4 months now. He say he no quick reason the matter. Now he come say, ah, he no fit close a luxurious life, a life contract, better work, almost one eight, one seven to one eight. He car, he go sell am, he house, he go carry am give person, or he go return, the work people come still take am. Ah, he say he no fit close all those things. Make he go live for Roma. Roma wey he no understand, city wey he no know. After 8 years, wey he take dey work for this company, wey he take dey work, he say for the company, they come still be like brothers and sisters. They understand, he understand the work. You understand? So he say he no fit close his life for Milan, come Roma, come dey start new life again. He say, ah, make the man kukuma close everything, make he come Milan, and he dey receive big. So he dey receive bigger than the man for salary. The man say, lie, lie, you. He say na him shaman. He say he no dey close house, go dey live with woman. You understand? Say na woman come, na dey close house, come dey marry them for their own house. He no fit comot, go live with woman like woman wrapper. Na woman come dey live with am for house. Now the girl come say, no, he be like this idea, you understand? He na African woman. Say na woman come dey live with man for house. But he get everything. He dey receive a little big. He no fit close him life contract, close the house, close everything, sell him car off, and the car na new, everything na new. He's okay, he's living big. He said the work give opportunity for life. He no fit just close that work, come dey live with you for Roma. Where you want from start, and he no understand you. Na 6 months na him dey wey dem know. He no understand you very well. Belle just enter like that. He no think that go that side. The guy say he no still think go that side. He said now that thing now come be problem wey he dey pass through now. He said the guy come say, okay, since you decide say you no go fit close, come meet me, come be wife for house. Ah, he no fit pay bride price, and the belle don reach 4 months and some weeks. He come dey cry and he say, ah, the belle na no fit let am go remove again. You for remove am. And he say, since he come Europe, he keep herself, he no useless herself, he no do ashawo, he no do yeye thing for this Europe. He keep herself to man wey he wan marry am. Na he go still born for. That means he was okay. He say now, this man now, like this, like this, he wan come become single mother like this, which wetin he protect since he enter Europe till now. Na now this man wan come turn am to single mother. He say now the man get work, but the work he dey receive one five. He say na him dey receive big pass. He come even tell the man say, okay, if na so, if he receive salary, na two, their two go dey share am. The man say, lie lie you, he get self contain. He is living good. Where he for dey work, he don dey work for years. He no fit close where he for dey work come meet the girl for Milan. The girl come say he no fit still close where he for dey work come meet this guy for Roma. He say na that thing be the problem. And no be the guy come say if he no do am because he wan pay bride price to woman wey go dey house with am. He go go work, the woman dey house. The woman come, he go cook, he go clean like wife, housewife. He no wan pay bride price for person wey he go dey another place. He no dey see am, he go dey fit go dey see am once in a month. He say no want that kind marriage. Now the girl come say, okay, if na so, just pay only the bride price. If maybe you come dey see me like that once in a month, e still good. The guy say, lie lie o, he no go pay bride price till him wife come, the woman come live with am for the same house. He say na him take burst cry. That means you wan come turn am to single mother. Now the guy come tell am say, na you wan be single mother because he no fit close the house come meet you. Na you suppose to close everything come meet am. Now the girl come say, ah, he dey live luxurious life. If he come close house, close everything come meet you, then he go come dey house, you go come dey work. Na one five go take survive. And he no know whether you person wey na man wey dey give, na man wey dey sabi take care of woman. He no know. When the guy dey come, he say he dey live luxurious life. Him house na everything dey inside. Gold na she dey wear, ring, gold, everything, marker. So he no know whether if he close house, come live with this man for house, or go dey go park, go meet this, whether this man come turn am to dustbin, whether the man come molest am, whether the man come make am feel as nothing. No know whether na the man, whether na man wey sabi dey take care of woman, whether na obono gbokwo no. So he dey fear. So the man come say he no know for the woman, make the woman come, na him know before he go pay bride price. He say when the man tell am this word, he say he come dey cry. He come go tell him parents. They confuse. You understand? So say na make am, he just look me the way I take dey talk. Na make him bring this matter come give me. I no dey do saga. So may I bring am come out. Make people encourage am what to do, because now he's like person wey be princess, wey be president, wey dey live big. He no dey lack of money for life. He go comot go city because of belle, go dey live with man wey he no too understand. Na 6 months na dey take date, na say belle dey 4 months. You understand? So he say belle yo enter like that, and she's 33 years. She's no longer a child. You understand? So he no wan be single mother. He no wan be single mother. He no wan separate with him husband, but he no fit close him luxurious life. Like opportunity wey he take get this thing wey he don work so hard for almost 8 years, he no fit close am go live with man. He say make me look am now. Now, 'cause my sister, me I no know, but since you dey work almost 1,000, 2,000 euro for your job, e no easy, eh? You no see where you for get that kind work again. House, they give you big villa, big mansion wey be say na only you one na e dey. Even though you carry husband come dey live for there, no problem, dem still dey pay, you no dey pay house rent. My sister, if na me get that opportunity, na that one I dey find. Opportunity like that come, e come, and it's very hard to come by. You understand? God just use that one be take bless you. And the man say no fit still leave him work, one five, and small self contained wey dey. This guy get mansion, big apartment, very big, about four rooms. The guy get only one kitchen and one room. So something is so complicated. Even to me, I don't know wetin I wan talk. So guys, let make I bring this issue come out. Make una join us. Make una bring una idea. Wetin this girl wan do? You understand? Wetin she go do? When you tell me something, it shock me. So I need mature people wey go just put, wey go just comment. Una just put una opinion, una put una idea. See wetin she go do o. Because for me, they no dey trust man. They no dey trust me because he no even understand this guy. So me, I tire. So I beg you, my people. I beg una, my people. Make una still drop una opinion. This matter pass me. Na very simple, but e dey difficult to answer. Abeg, make una drop una opinion. So thank you so much for listening to me.